Bibir kayak kue pepe lengket banget. Ah, jangan ah. Ih, begitu dah. Alhamdulillah berkah. Amin. Becan sono sini berkah. Insya Allah berkah terus. Lu tau gak tuh di depan? Yatim. Yakin tapi kita berkah. Oh, Ya sono. Lagi dong. Biar berkah terus. Amin. Semoga pengantin cepat dapat keturunan. Amin. Ayo nih hari jam belajar kasih waktu tak. Malamnya juga gue dikerubutin mami nih. Biarin. Kita kan bangke di tontonan, Bang. Bangke. Iya. Benar. Benar. Nah, ini maunya apa? Eh, berkelahi jadi. Lah kalau saya mah oke-oke aja. Nah, jangan lama-lama nih, Arina. Lagi apa yang kawin ngapain lo jadi lu yang repot? Gue bukan masa repot.